Mi amada tiene una sensible fruta, en cuya piel viene la luz y se transmuta. Le soplan 4 vientos, mientras tanto el firmamento, con las estrellas cardinales, titilan por la miel de sus panales. Y ahora que abro la puerta para acercarme a su dulzura, su blanco pecho de luna se inserta en las alas de mis manos abiertas. Puedes volar, eres paloma pura, que la miel con la rosa injerta. Te conozco como eres y como tienes la mar azul a tus pies. Ahora te veo cruzar sobre el velero de lienzo blanco. Ahora mi poesía te construye. Háblame de la sal, de tus ojos y de las rocas ígneas. Háblame, marinera de tus vuelos, cuéntame las cosas del cielo. Muéstrame tu pecho de jade o rosa. Mi alma y tu alma son muros constelados de amapolas y renacimientos. Nunca he visto nada tan precioso como tu plumaje espumoso ni el brillo aguamarina de tu vientre. Recordarás aquella noche tan fría, cuando hablábamos de Whitman y Poe, en tu país extraño, sobre la poesía. Aquella noche que hasta ahora mis huesos roe. En el café Rendezvous aspiramos el aroma de un amor naciente e invisible. Y cuando un beso tuyo, paloma mía, paloma del alma, todo lo hizo posible. Qué fría esa noche de invierno, cuando hablábamos de la poesía de Dante y su quinto infierno. Me diste un beso, paloma mía, y una rosa roja voló de mis manos hacia aquella noche tan fría. Salí del éxtasis y caminé hacia el infinito pasando arboledas y constelaciones voluptuosas. Aprendí el dialecto estelar y hablé con la tierra protuberante y sus raíces gramaticales. Aprendí la división irracional del universo y la multiplicación de las estrellas. Cada día y cada noche sobre mis pasos quedaban las huellas luminosas de mis manos y mis huesos. A mi derecha, el Homo sapiens. A mi izquierda, Copérnico y las nuevas teorías del hombre plano. Detrás mío iban seres engrillados arrastrando las bocas cenicientas por la humedad y el suelo. Volvíme así, caminante, para abrirme paso entre los cuerpos siderales y convertirme en un hombre magnánimo. Ser alguien. Un Argos en la cima y en la planicie sal y alimento. Voy a divulgar los secretos de este fénix ignorado, diré del engranaje de la máquina galáctica y de este motor tiempo, que se llama álgebra o poesía. Silencio en el profundo universo. Una patria silente de estrellas puebla esta noche tan bella, donde el amor me dicta su verso. Ella despacio descubre su velo, quedando desnuda mirando el cielo. Desnuda de cuerpo, desnuda de alma, queriendo el vacío llenar en la calma. Y va pasando la limpia y blanca noche entre dulces besos de amor y sueños, de los misterios que ella encierra. Y va pasando la limpia y blanca noche, haciéndome sentir el absoluto dueño de los dulces frutos que ofrece la tierra. Duerme, niña, bajo mis alas, y siente el fuego de mi pecho, porque si ella te sirve de lecho, en ella no hay cosas malas. Comenzamos hoy la nueva jornada, escalando las montañas incendiarias, las más altas, las más escarpadas, como peregrinos en la tierra luminaria. El amor nos acoge en su empuñadura. El amor es a veces filosa espada que corta las cadenas de nuestras ataduras. Y ya una vez en la alta cima, confundidas nuestras almas puras, el rocío a la rosa para besar se arrima. Me diste salud, vino, pan, lágrimas. Por ti conocí el amor y las máscaras del dolor, que al final tuvieron que convertirme en un ser pequeño, sangrante, borracho.
ebrio por diferenciar felicidad de violencia, martillo por trigo, telaraña por libro, y esa es la historia corta y larga, de la propia historia de mi vida, que fue creciendo y decreciendo, hasta volverse átomo que sube al cielo. Yo, un hombre sin oro ni pestañas postizas. Para que lo sepas, de la tristeza exprimí tierra, árboles, cantos, metáforas, pétalos, peces, pájaros. Y eso es lo que más quise desde que nací. Volverme un poco fundador de la naturaleza escribiendo poesía. Si tus ojos fueran 2 puñales, no dudaría para ensartarme en ellos. El amor, cuando sangra, es más bello y los dolores son muy sentimentales. El amor es un histórico viajero que navega entre nuestras almas con su rostro de puro marinero, pensando en la quietud y la calma. ¿Qué es el amor? ¿Es un tesoro? Sí, el amor es un tesoro, pero vale más que el oro. No es ni vil mercancía, ni está hecho de barro o fantasía. El amor es un hombre, una mujer y una poesía. Yo no te quiero, pero cuando te quiera, todo será distinto. Y aunque el amor se muera, el cual no espero, cuando yo te quiera, el dolor será el instinto de que muere lo que prefiero. Porque tú ni eres fea, pero cuando te quiera y tenga lo que quiero, por Dios que así sea, y sea el amor aunque muera de ti lo que yo más prefiero. Tus pechos son como 2 volcanes que se han implantado en la tierra con firmeza y estructura de fuego. Amazona sobre un dragón fosforescente. Así eres y domarás la tierra y caminarás sobre las hojas, ordenando al amarillo que se convierta en azufre o salitre transparente. Pero en el camino te acecha la muerte, el manto negro de la corteza terrestre donde ya no existe la alegría, sino un enterrado lamento que de a poco se convierte en agonía y deja tu sangre como testamento. Suena el re sostenido en las cuerdas de mi guitarra. En la noche la luna se amarra y el pájaro duerme en su nido. Suena el re sostenido en el balcón perfumado de lechos. Mi voz en el canto preferido reza mientras grita el pecho. Suena el re sostenido, serena y blanca como un lirio, en la noche la luna ha florecido. Vago rumor, en las sombras el sonido. Lirios, lirios, ya no hay martirios. Suena en la guitarra el re sostenido. Qué linda es la rosa de Ann Arbor. Su nombre es de nieve, su aliento de almíbar. Calla, mira y se para en el viento frío, que viene como música del mismo cielo. Qué linda es la rosa de Ann Arbor y la música en su aliento frío, como nieve del cielo o almíbar, que viene o para y calla su nombre. Ahora las calles se visten de su boca y los árboles de su simple risa. Las calles que ríen en Ann Arbor por las bocas de los simples árboles que vienen o paran y callan su nombre. Qué linda es la rosa de Ann Arbor. Salió del mar esta joya brillante, vestida de azul y espuma fragante. Ay, sirena, tus escamas de perla, si pudiera quien te ama verla. La esfera de un cosmos radiante vierte sobre ti su luz cuajada, recorre como un astro errante, mojado por el agua salada. Tienes ámbar en la cintura, conchas, algas, sal, pedrería fina, agua marina perfecta y pura. Elementos para tu cabellera marina. Se acumuló en tu boca la dulzura que el fondo del mar ilumina. Tenemos una misteriosa aurora que se ha entregado a nosotros, disfrazada de pronto en clavel y aroma de paz en los pétalos. Tenemos la tierra esparcida que camina bajo nuestros pies y las manos que transcurren tocando la luna con sus alas. Tenemos el ayer en la piel, trayendo su canasto de cortesía como una luz puntual.
Vemos las estaciones repartidas en las primeras flores dichosas, como una triunfante ternura. Yo soy la tierra y sobre mí crece la agricultura infinita. Recibo el beso líquido de la minería y la espuma. Guardo en mis entrañas el acero y las bocas de los violines enterrados. Yo soy la tierra de cuchillos glaciales y calles templadas. Tengo puntuaciones de Báltico y vapores de estrellas. Mi suelo abraza el diluvio de la alegría que cae como embarcaciones desgarradoras. Yo soy la tierra martirizada con trozos de nacimientos y sortijas indestructibles. Tengo polos de ámbar y líneas enredadas en mi cintura. Ya no habrá peregrinos, pero yo estaré verde y colectiva. Yo soy la tierra generosa que recibe con orgullo los labios proféticos y el hierro majestuoso. Gota de aire y viento roza mis curvas erizadas. Las aguas me cruzan como agujas dejándome fragmentos. Yo soy la tierra desde el principio provista de elementos amarillos y con decoraciones de oxígeno. En fin, yo soy la tierra mojada de sueños y salivas. Tierra de abundantes cereales y violenta frescura.